شو شما خیر بو مرحبا ما بخیر شار ما و ارجایه گوشتاروغ و تماشاکردوغ ارجایه مرحبا ملت ما زازایان رحمه هما و تعالی شما همین سرد بو شما پیرین را معلومه که زون زازاکی دی تلویزیون چینیو رادیو چینیو gazete çiniyor. Lazım o ki ma haber u havadiso zon de xud vaji ki doman ma leyr u tute ma wa zon mayu pi xu dek u balkal de xu bizoni bonder bi bimusi ew zazaki bigoştari ki wa zon ma zazaki bimusi binusi binusni UNESCO zone zazaki girotu bindi dest xwe ew semed zon de ma zazaki vano ki en o zon en ava devam bibose vinî beno. Ay semed ra ma gerek wayî zonê xwe jî wa zonê ma vinî nebû. İnkay ez kuşmarî na şew zonê zazakî de tay xeber û hawadîso bivaco biresne. Qismet bibû gege ma en ava devam kenî inşallah. Koronavirüs hemazî hin ya zaf vila beno vêşî beno. Çewres û ponc vilayet de bê fekbestoxê teberre geyreyiş kerdo yasa. Diyarbek, Dersim, Siverek, Xarpêt, Sivas, Siirt, Batman dizî bê fekbestoxî teberre geyreyiş yasa wa. Eyrozî Tirkiyeyê koronavirüs ra maalesef desû new merdim vefat kerd. Semedê ina nêweşî yewbin ra dûrî bindî fekbestoxî pakî wa ina nêweşî vila nêba biqediya ortera hewanê. Ew tara nêweşo pêrîn rî ez Homa û Tealayê ra şîfa û selameteyî wazim. Sûka Diyarbekirê qezayê hênê de millet sil û çopê xwe erzena ser rayîro boy dekwena dormare ma gerek in ava nekî ma wayîrê welatê xwe memleketê xwe ve jî gerek memleketê ma pont bû ew nêweşî bila nêba en azî nêweşî rî rahîra ken. Semedê ina way ma gerî dormarê xwe pont bitepşî çopê xwe silê xwe nêerzî dormere de xwe wa nêweşî bila nêba. Euro paytaxtê Tirkiyeyê sûka Ankara'da yew merdim zihir girotu daw kutku. En vernê zihir dekerdi miyandê nonê trapezî daw kutku. Wîst û hîrê kutikî telef bî. Ina wa yew merdim çimdê ma zazayan de înson bile niyo. Merdim o ki zarar dano hayvano, zarar dano insano, zarar dano daru bero. Ay merdim ma şimdi insan niyo ma insan ra en ava merdim insan ra ne hasibneni. Yo haber ama dünya ra nabene
Hindistan û Çin de leşkerî yên amê qarşîyo bûn da pêro 20 leşker yên mert. Zav leşker zî dirbetiya. Viyaletê ladek de ena mesela pîl biya, xişin biya herkes vano ki hem Hindistan'da hem zî devleta Çin'de nükleer est û ek Hindistan û Çin bidî pêro dünya pêrê temok bena nüfusî wirdî devleton zî zaf safo nükleer wirdînon dizî est û ay semedra yo mesela çetin virazêna maqayîlî ki dünya ser di pirodayiş Çinî bû her vaxt dost û birayê bibû. Goşta û temaşekerdoğê ma erciyayê ina xeber ma re pêserokê zazana newe û maro xwe vejeno. Serra 2010 ra ina heta Xandê Semedê Zon û Kultur û Tarîxê Zazayo neşriyat kerdo pêserokê zazana Semedekê zonê Zazayo vinî nebû wa zondê Zazayon de eser bimono. Semedê away neşriyat keno eno nüzdî yew di seryo zî nêve caynê qismet bibû pêserokê zazana û marê xwe newe nêzdî de vejeno. Wa şarê ma Zazayon rê xeyrin bo înşallah. Yew spor, xebera spor zî ez şimarî vajo. Bizir Trabzonspor û Fenerbahçe Semedê Kupa Gudika kerd. Maç Fenerbahçe Jew Trabzon hîrî. Trabzonspor veciya final. Trabzon bizir zav weşka kerd û heqî xwe zî girot. Fenerbahçe de futbolcu zav seqet bî hakemî Emre Belözoğlu ya qerta sûrên nawit û Fenerbahçe kemî mendê û maç dest mêrdim rê de qedena. Eyom Senino zazana Zazayistan memleketê ma welatê ma zazana de Eyom Senino Eyom germo dünya weşa çî nêvareno germ vera zî hinya vêşî beno. Evro çolîk de 29 derece germo, Diyarbakır 26 derece germo, Dêsim 27 derece germo, Siverek zaf germo 28 derece, Suka Xerpeti dizi 27 derece germo. Goşdaro û temaşekerdoğê may erciyayê Ewro maşimarî welatê ma ra dinya ra xeber û hawadîsî maşimarî hadire kerdî. Maşimar resnay qismet bibû ma gege ina wa xeber û hawadîso hadire kenî zondê ma de neşriyat kenî şima resnenî şima zî bi goşdarî temaşekî marî paştî bidî ma zî dewam bikî. Ena gome xeber û hawadîsê ma ewta de qediyay hetona yewna pêser ameyişrî weşî dibimanê rehma Homa û Tealay şima hemin ser dibû. Heq sima ra razî bû weş boynê xwe ra weş û war bimanî. Şewa şima zî weş